Nelli, olümpiadebüüdil neljas koht, see on suurepärane tulemus, see on suurepärane tulemus. No nagu Kaido Kaabermõtt, siis neljas koht on jama, siis ta ikkagi on jama. No ma tean, et seda on raske teha praegu, aga ole hea, võtta see võistlus kokku. Sa pakkusid jälle sellise, ma tahtsin öelda Nelli napika, see oli peaaegu tulemas. See oli täiesti peaaegu, väga kahju, et see viimane torg ära ei tulnud. Aga kuidas sa ungarlaste vastu valmistusid, kui te saite teada, et ta tuleb? No ta tegelikult on hästi ebamugav vastane mu jaoks ja ma teadsin, et see tuleb jälle raske match. Kahju, et ma oma võimalusi ära ei kasutanud. Nelli, aga ikkagi, see need kõik need aastat, mis sa oled mõelnud olümpia peale. Nüüd sa oled täna siin olnud. Kas see on kõik olnud see enam vähem, mida sa kujutsid ette? Ei, muidugi. See atmosfäär siin, see on väga-väga lahe. Ja ma arvan, et teha olümpiadebüüd sellises kohas vehklemise mõttes on igati äge. Ja Nelli, ma tean, sa ütlesid olümpiaraadiole, sa rääksid ühe looma vanaemast. Et enne seda, kui ta meie hulgast lahkus oli, tal unistus käia ära Pariisis, ta sai seda. Musul vanaema oleks üle üli uhke. Kindlasti ja ma tegelikult, ma arvan, et paljud on, aga lihtsalt see, võtta kui MM-il sa kaotad poolfinaalis, siis sa võid ikkagi õnnelik olla, et sa saad selle medali, aga olümpial on see väga-väga valus ja eriti niimoodi ühele otsustavale torkele kaotada. Nelli, sellest olimata, sa oled pakkunud tänasel päeval meile suurepäraseid elamusi. Neljas koht on väga tubli tulemus. Aitäh sulle, palju õnne, Nelli! Aitäh!